caire ua croata, temeron enno eco la lein prosse, peri buleumatos tinos ho neosti e buleus amen. Ti esti tu toto buleuma, enno eco cafe anagnonai coria tina entais hagiais grafais kai auta en noeco anagnonai kai romaisti kai Helenisti, Tina koría, bulo mai anagnònai kafeméran. Anagnòso mai ta Corría ha kafemerran probale hemin e he catholique eclessia. engar te katholique Eucaristia, Kafeméran an aaggnos cantai a la koria ton hagion grafón. Egode ou d’na mai kafeméran pareina te Eucaristia, A la ojos tèmi anagnonaj e k’ina ta koria. Kai auta en no eco anagnonnaaj umònon to no, a lakai te fonè. Hoposrè som mai um monnon tèm nemme te psukikè, a lakai tèm nemme te somatikè. Kai tuto tu bulleoma e buleu samament u monnon diá haiitias pneumatikas, ala alakai dia ten glosen ten romaiken kai ten helleniken hoti hosemoi dokei du namesa krestai tais hagiais graphais kai hos per lexico tini Edegar kalos gignosko tas hagias grafas te eme glote tout esti galisti. Al aotas kalos gignosko ou romaisti oud helenisti. Kai enno eco kktiai desmus tinas, metasu taslekksèis, Kai ta koria ta ton hagion grafon. Kaj tuto prakksas du neomaaj amménon memm nestaai taslekksèis, ho te lalèomaaj helenisti e romaisti. Paradègmatos Seneka, ho te eroteso hemmaton, mm ti tuto legetai helenisti. a ah, tauten lexin ede a negnoca en ekeino to peri tes Anastaseos tes tu Christu, paradigmatos heneca, dia tuto ede auten calos mem ne mai, cae gignosco. Nunc latine loquor, salve auditor, odie volote cum loqui de concilio quod abui recentissime nam consilium est mihi legere quotidie loca sacrarum scripturarum et latine et grece et hoc volo facere mane quando surgam et legam voce alta ut non tantum memoria intellectualis sed etiam memoria corporalis possit munere suo fungi que loca sacrarum scripturarum abeo in animo legere legam loca que proponit quotidie fidelibus suis ecclesia catholica nam in missa quotidiana ea ecclesia proponit diversa loca sacrarum scripturarum et ea volo legere non tantum propter rationes spirituales, sed etiam propter linguam grecam et latinam. Nam ut mici videtur possumus revera uti sacris scripturis sicut lexico tali modo ut possimus facere vincula inter vocabula et diversa loca. Si me ipsum interrogabo dicens, hmm, quomodo hoc dicitur latine, tunc potero respondere, Hum, mm, ilud vocabulum iam bene cognovi, cuia sepissime id legi in loco de resurrectione Christi, exempli gratia, et propteria nunc possum id bene memoria tenere. Bene, nunc est finis uius acroamatis, Auditor, dic mici in commentaris comodo tu legas quotidie libros latinos vel grecos. Gratias ago tibi, nunc tibi dico in proximum, vale auditor.